Умнуллубат оҕо саас маннык ааттаах быыстапкаҕа Саха сиригэр оҕо тэрилтэтэ тэриллибитэ 95 сылыгар анаан Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо библиотекатыгар аһылынна. Манна араас көлүөнэ дьон оонньоон ааспыт оонньуурдарын улуус уһуйааннара аҕалан көрдөрүүгэ туруордулар. Күнүнэн көрбөтөҕүм өр да буолла. Оо, дорообо, Михаиле, хайа быйаҥ хантан көһүннүҥ? Оонньообокко улааппыт киһи диэн суох. Оҕо ханнык туйаҕа төрөөбүтүн иһин бэйэтин кэмигэр сөптөөх оонньуурдаах буолар. Былыр биһиги өбүгэлэрбит оонньуурдар айылла иликтэринэ, айылҕа матырыйаалларынан, кыыл көтөр уҥуоҕунан оонньууллара. Умнуллубат оҕо саас быыстапка аһыллыытыгар улуус уһуйааннарын иитиллээччилэрэ оонньуурдар тустарынан араас хоһооннору аахтылар. Маны тэҥэ, оҕо библиотекатын үлэһиттэрэ куукулаларынан оонньуурдар тустарынан остуоруйа көрдөрдүлэр. Үөһээ Бүлүүтээҕи алтыс нүөмэрдээх Солнышко уһуйаан коллектива 60 70 80 сыллар оонньуурдарын аҕалан туруорда. Холобура биһи детсадпыт буоллаҕына урукку оонньуурдар бу 75 70 сыллааҕы оонньуурдар тураллар Богородскай оонньуурдар уонна бу попугайдар бааллар бу эмиэ 70 сыллааҕы попугайдар оҥоһуллубут оонньуурдар тураллар бу буоллаҕына Тульскай самовар турар 80 сыллаах оҥоһуллубут. Онтон улууска аан бастакынан тэриллибит Ньургуһун уһуйаан быыстапкаҕа саамай былыргы оонньуурунан буолбут, 4 онус сыллардаах оҥоһуллубут буруску мастары аҕалбыт. Оччолорго иитээччилэр кыра буруску мастары кыһан араас дьэрэкээн өҥүнэн кырааскалаан оҥороллоро. Оҕолор маннык бурускаларынан дьиэ туттан оонньууллара. Онон дьааһык түгэҕэр быылыйа сыппыт оонньуурдар сууллан-сотуллан, кэлбит дьоҥҥо орой мэник оҕо саас умнуллубат түгэннэрин санатан аастылар. Василина Федотова, Владимир Адамов, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.